Фӕрнджын ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Изӕрӕн йӕ рад ӕрхӕццӕ ӕмӕ йӕ нӕ бӕрны кӕнӕм. Ацы сахатмӕ цы зӕгъӕм, уый дӕр нӕм кӕд разынид. Зӕгъинӕгтӕ та бирӕ. Фыццаг уал нӕ фӕнды, ӕрӕджы цы хабар апарахат адӕмыл, уый фӕбӕлвырддӕр кӕнын. Нӕ республикӕйы сарӕх сты бинонтӕ ахицӕны цаутӕ. Уый уыдзӕн нӕ дзырды сӕр. Абӕрӕг ма нӕ кӕндзӕн уазӕг фӕсфурдӕй, йӕ фыдыуӕзӕг Ирыстон кӕмӕн у, ахӕм. Уӕдӕ программӕйы кӕронмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕрӕджы HFC-йы рон чи рамбылдта, ахӕм сӕрӕнгуырдмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ фӕдзурут фӕсивӕдмӕ дӕр, уыдон ахӕм спорт уарзынц. Афтӕ ма нӕ зӕрды ис музыкалон ӕгъдауӕй чи фесгуыхт, уыцы ирон лӕппуты кой дӕр скӕнын. Куыд ӕмӕ та цӕй фӕрцы сӕ кадыл бафтыд, уый базондзыстут. Нӕртон чындзӕхсӕв ныззылд нӕ хъӕуы. Хъуысаты Эльвирӕйы зарӕгӕй ист ныхӕстӕн алчидӕр йӕхи цӕстӕй фены. Ирон хӕдзар та чындзӕхсӕв скӕнын хӕлафы дзыппӕй сисгӕ хцайӕ нӕу, куыд фӕзӕгъынц, ахӕцын дзы хъӕуы. Ӕмӕ хӕцынц фӕсивӕд дӕр, суанг банкӕй дӕр ӕфстау райсгӕ хцатӕй ныггуыппытӕ кӕнынц, чындзӕхсӕв ахицӕн вӕййы. Афӕдз дыууӕйы фӕстӕ та арӕх ахицӕн вӕййы къайад йӕхӕдӕг дӕр. Нӕ уӕ уырны? Уӕдӕ ма мӕнӕ ацы нымӕцтӕм ӕркӕсут. Зӕгъӕм, Ацы азы фыццаг цыппар мӕймӕ ахицӕн сты 931 къайы. Фарон уыцы мгъуыдмӕ уыдысты 684. Сӕ цард фароны фыццаг цыппар мӕймӕ баиу кодтой 593 къайы, ацы аз та уыцы мгъуыдмӕ ӕрмӕстдӕр 510. Цӕмӕн афтӕ фӕцудыдта кӕрӕдзийӕн быхсыны фӕтк не хсӕнады? Цӕмӕн сыгад иумӕйаг цард? Фӕхуыздӕр уыдзӕн уавӕр ӕви бонвыддӕрмӕ цӕуӕм? Уыдӕттыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Ӕрбацыдис нӕм Дзӕуджыхъӕуы ЗАГС-ы разамонӕг Челдыты Фатимӕ. Фатимӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕры хорзӕх уӕд. Фатимӕ, фехъуыстай мӕ, цы нымӕцтӕ ӕрхастон, уыдон истӕмӕй фӕрӕдыдтӕн ӕви нӕ? Цыдӕриддӕр загътай, уыдон сты раст. Ӕз ма сӕ иу гыццыл фӕбӕлвырддӕр Кӕд гӕнӕн и уӕд? Уымӕн ӕмӕ афӕдзы рдӕг ахицӕн и мӕнӕ дыууӕ къуырийы размӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хабар ӕцӕгдӕр афтӕ у. Куыдфӕнды куы фӕуа, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр зӕрдӕмӕ чи нӕ цӕуы, мӕ зӕрдӕйӕн чи хъыг у, уыдон иууылдӕр раргом кӕнын хъӕуы, ууыл дзурын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ рауади абон цард, ӕмӕ афӕдзы рдӕгмӕ ахицӕн сты, сӕ цард фехӕлдтой 1200-йӕ гыццыл фылдӕр адӕймаджы. Бафтыд ма сыл дзӕвгар. О, бафтыд ма сыл. Баиу кодтой та сӕ цард 700-йӕ гыццыл фылдӕр. Йӕ лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсӕм, уӕд фӕстаг ӕртӕ-цыппар, фондз азы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, къайад чи фехалы, уыдон. Махмӕ ахӕм бартӕ нӕй, ӕмӕ сӕ мах лӕмбынӕг ӕрфӕрсӕм. Цы мигӕнӕг стут ӕмӕ цӕй тыххӕй хицӕн стут, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ уынаффӕ, нӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕнӕм, кӕй нӕм ӕрбадӕттынц, уыдон хъуамӕ ӕххӕст кӕнӕм. Мӕнӕ судты чи балӕууы, кӕстӕртӕ кӕмӕн ис, дихтӕ, хӕйттӕ чи кӕны, уыдонӕн суд рахӕссы решение, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах сӕххӕст кӕнӕм уыцы уынаффӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр вӕййы ма уӕндонӕй нӕ, фӕлӕ адӕймаг дзырды бар йын куы уа, уӕд бафӕрсы, цы кӕнут, цӕй тыххӕй хицӕн кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕртӕккӕ фӕразындзинад кады нал у. Фыццаджыдӕр сылгоймагӕн, стӕй та уӕд нӕлгоймаг дӕр. Уый фыццаджыдӕр, куы сӕ бафӕрсай, цы миниуджытӕ рахӕсдзыстут, зӕгъгӕ, уӕд фӕзӕгъынц, кӕрӕдзийы нал ӕмбарӕм. Дарддӕр ӕргомдзинад куыд у? Дарддӕр Фатимӕ, ӕртӕккӕ ма ууыл бӕлвырддӕр мӕ зӕрды ис аныхас кӕнын, фӕлӕ ма дӕ цӕмӕй фӕрсинаг дӕн, иугӕр мах Цӕгат Ирыстоны цӕрӕм, уӕд мӕм ахӕм фарст сывзӕрд. Бирӕ адӕмыхӕттытӕ нӕм цӕры махмӕ, тынг бирӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕхӕдӕг гыццыл Уӕрӕсе цыма стӕм, афтӕ нӕ. Ӕмӕ ёцы ран ирӕтты хсӕн уыцы хъуыддаг куыд у, уый мӕм цымыдисаг кӕсы. Сӕ фылдӕр хай сты ирон адӕм. Нӕхиуӕттӕ. Нӕхиуӕттӕ сты, гъо. Ӕрыгон адӕм дӕсӕмӕ ссӕдз азы кӕуыл цӕуы, фондзӕмӕ ссӕдз азы кӕуыл цӕуы, дыууиссӕдз азы кӕуыл цӕуы. Фӕлӕ мӕм стыр диссаг йӕ уый кӕсы, ӕмӕ сӕ хъыгдзинад, ома бинонты цард фехӕлди, зӕгъгӕ, Уый бирӕтӕн йӕ йӕ цӕстӕнгасыл дӕр, стӕй йӕ цӕсгомыл дӕр нӕ Абон фехӕлд райсом нал, нӕ? О, стӕй ма зӕгъын мӕ фӕнды ӕргом, ӕртӕккӕ бирӕ паддзахад, Уӕрӕсейы паддзахад бинонты ххуысӕн, сывӕллӕтты ххуысӕн хцайы фӕрӕз фиды. Фиды, о. Ӕмӕ куы ркӕсынц, ӕвӕццӕгӕн, уӕд фӕзӕгъынц, ай мӕнӕн Уый чи ахицӕн вӕййы, уыдонӕн фылдӕр нӕ? Хицӕн, зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ иунӕгӕй чи хӕссы йӕ кӕстӕрты, йӕ уыдонӕн. Фатимӕ, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, нӕхиуӕтты, зӕгъын, уыцы уавӕры цы ран сты, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ме мкусӕг Хуыбылты Жаннӕ бавдӕлд ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сарӕзта мӕнӕ бӕлвырд иртӕст, зӕгъгӕ, кӕмӕй зӕгъӕм, ахӕм ӕрмӕг. Ӕмӕ уал ӕм бакӕсӕм, ӕмӕ уым дӕр цыдӕр хатдзӕгтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ демӕ сыл куыд аныхас кӕнӕм, уый мӕ фӕнды. Уӕ хорзӕхӕй. Лӕг ӕмӕ ус ӕмвӕндаг сты. Тӕргайгӕнаг ус дзырдтӕ мысы. Ног чындз уайсадӕг вӕййы. Ӕнгом бинонтӕ цард арынц. Ахӕм ӕмбисӕндтӕ ирон адӕммӕ бирӕ ис. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ хъусдарӕг уыдысты бинонты ӕрвылбоны уагмӕ. Хӕххон къуындӕг царды уавӕрты хӕрзӕгъдау бинонтӕ цардысты кӕрӕдзийы ӕууӕнчы, зыдтой хистӕрӕй кӕстӕрмӕ сӕ царды фадӕттӕ. Абон кӕд бынтон ӕндӕр уавӕртӕ ӕмӕ дуджы цӕрӕм, уӕддӕр алы ӕрыгон адӕймаг дӕр тырны бинонты хъуыддаг бакӕнынмӕ. Хъыгагӕн, статистикӕ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ нырыккон къӕйттӕн зӕронды бонмӕ иумӕ фӕцӕрын нӕ уайы. Аз дыууӕ ӕмӕ рахицӕн вӕййынц. Кӕрӕдзийӕн ницы барынц, нӕ хатыр кӕнынц. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Ницӕй тыххӕй ахицӕн вӕййынц. Пример родителей. Хистӕртӕ хъуамӕ дӕнцӕгой сӕ кӕстӕртӕн. Ӕз мӕ бинойнагимӕ фӕндзай ӕртӕ азы фӕцардтӕн. Алцыдӕр уыд, фӕлӕ быхстам зынтӕн, фыдӕбӕттӕн. Кӕрӕдзийӕн барын хъӕуы, уӕдӕ куыд, мах афтӕ хъомыл кодтой. Я сам прошел. Ӕз дӕр хицӕн дӕн. Ӕрыгӕттӕ ӕгӕр цыдӕр диссӕгтӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бинонты цардӕй, фӕлӕ афтӕ нӕ рауайы. Ӕрвылбоны царды уарзондзинад ӕвиппайды цыдӕр ӕрбавӕййы. Нӕй фӕрӕзтӕ хицӕнӕй цӕрынмӕ, нӕй фадат фатер балхӕнынӕн, нӕй куыст. Ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕн бирӕ цыдӕр хъуыддӕгты нӕуӕдзӕм азтӕй зындӕр цӕрӕн у. Куыд кӕмдӕр вӕййы гыццыл хъӕлӕботитӕ, фӕлӕ куы нӕ фӕразой, уӕд куыд? Нӕ фыд, нӕ модтӕ куыд цардысты, куыд цӕрынц се нырмӕты. Фӕразын хъӕуы. Цард ахӕм фӕлдурӕджджын сси, ӕмӕ фӕсивӕд зӕронд ӕгъдӕуттыл сӕ къахӕй ахӕцыдысты, нал сыл ӕрвӕссынц. Уӕвгӕ, размӕ бырсгӕйӕ, ӕрбайсгӕ ног культурӕимӕ дӕр нӕ арӕхсынц. Ӕрбайхӕлд, бинонты институт кӕй хуыдтой, уый дӕр, ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг чи уыдысты, уыцы рагон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Раздӕр куыд уыди, къухылхӕцӕг, дзуарджын, уыдон сты фсымӕртӕ ацы чызгӕн. Хӕдзармӕ цыдысты, чызгӕй фарстой, лӕппуйы фарстой, ӕмӕ куыд цӕрут, цӕмӕй уӕм фӕкӕсӕм, уый дӕр махӕй ацыди. Бинонты цардамондыл кусын хъӕуы, дзырдтой ма ӕрӕджыйы онг дӕр. Ныр ног бинонты астӕу куыддӕр цыдӕр саджилдзинад фӕзынд, афтӕ сӕ масты фӕдыл лидзгӕйӕ ЗАГС-ы балӕууынц, хицӕн кӕнӕм, зӕгъгӕ. Иу сӕ иннӕйӕн нал фӕбары. Ӕмӕ та дыууын ӕртӕ азмӕ чызг раздӕхы йӕ цӕгатмӕ дыууӕ-ӕртӕ сывӕллонимӕ. Мы как говорим? Мах арӕхдӕр куыд фехъусӕм, мӕ чызг хъуамӕ йӕ ног бинонтӕ мацӕмӕй батыхса, мацы хъуаг ӕййафа. Ӕмӕ кӕм фысти, бинонтӕ сӕ иумӕйаг цард алы хатт ӕнӕзындзинӕдтӕй ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатӕй райдайынц, зӕгъгӕ, уыдӕттӕ алы бинонты дӕр фенӕн и. Фӕлӕ уыцы фӕлварӕнтӕ ратгӕйӕ ӕппынфӕстаг фенӕм амондджын бинонты. Сывӕллӕттӕ та фӕхъомыл кӕнынц сӕ мад ӕмӕ сӕ фыдимӕ дӕр. Ӕрыгон бинонтӕ кӕрӕдзийӕ дӕр фсӕрмы кӕной, фӕлӕ ма хистӕртӕй уый та хицӕн фсӕрмдзинад у. Уыцы институтӕ тӕккӕ нал и. Нӕхӕдӕг ӕй нӕ фехӕлдтам уӕдӕ чи. Ӕмӕ уыдон куы нӕ фсӕрмы кӕной сӕ хистӕртӕй, мӕнӕ бинонты хсӕн алы бон цӕргӕйӕ нӕ, уӕд дарддӕр мах уыдонӕй цы агурӕм? Куыд уынӕм, афтӕмӕй алчи ныр тырны хицӕнӕй цӕрынмӕ. Уый куыд хистӕр фӕлтӕр, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Ӕмӕ уый, чи зоны, абоны ӕмбарынадимӕ кӕд хуыздӕр у. Бирӕ хатт иумӕйаг ӕвзаг не ссаргӕйӕ, ӕрыгӕттӕ рахицӕн вӕййынц хицау ӕмӕ ӕфсинӕй, кӕнӕ та кӕрӕдзийӕ. Психологтӕ ма раиртӕстой ноджы цалдӕр сӕйраг аххосаджы. Бинойнӕгтӕ сӕ рахицӕны ӕвдисӕндары сӕ къухтӕ цӕй фӕдыл ӕрфыссынц, уыдон. Нозт, наркотиктӕ тынг бирӕ бинонтӕм бацыдысты, уымӕн ӕмӕ тынг арӕхсысты. Дарддӕр уыцы хъуыддагмӕ нӕлгоймаг йӕ къух сисы сылгоймагыл. Аххосӕгтӕ иу у хцаты хъуыддаг дӕр. Нӕ вӕййы гӕнӕн ӕрыгон бинонтӕн хицӕнӕй цӕрын. Что, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕ иумӕ куы фӕцӕрынц, уӕд паддзахад уыйас не ххуыс кӕны бинонтӕн. Ӕмӕ гӕххӕттыл ахицӕн вӕййынц, паддзахад ӕххуыс кӕнын байдайы фылдӕр иунӕг сылгоймагӕн йӕ цотимӕ, цӕргӕ та кӕнынц иумӕ. Бинонты ӕхсӕн ӕууӕнкдзинад нал вӕййы, кӕрӕдзимӕ фаг тавиц байсысы, цардмӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъомыладмӕ алыхуызон цӕстӕнгас. Ацы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр аххосӕгты тыххӕй кӕддӕры дыууӕ уарзӕгой уды свӕййынц хус статистикӕйы нымӕцты нысантӕ. Хуымӕтӕджы цъиувӕдис не систы ӕхсӕнад, бӕрнон кусджытӕ, психологтӕ. Сӕхи асайынц. Сӕ ницы кӕны, нӕ ам дӕр куыддӕр мӕ зӕрдӕ хсайы, фӕлӕ ницы кӕны, ӕз ӕй слас кӕндзынӕн. Чызг арӕх афтӕ фӕзӕгъы, ӕз ӕй слас кӕн, нӕ рауайы афтӕ. Фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕрыгон адӕм иумӕ куы цӕуой ӕмӕ кӕрӕдзимӕ куы кӕсой, уӕд ыл ахъуыды кӕнӕм, куыд арӕх хуыл кӕнынц, куыд арӕх кӕрӕдзи не мбарынц ӕмӕ цалынмӕ иумӕ не сты, уӕдмӕ хъуамӕ кӕрӕдзийы бамбарой, кӕдӕм цӕудзысты, цы пълӕнттӕ вӕрдзысты, уыдон хъуамӕ рагацау сывӕрой ӕмӕ сӕ зоной, цы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕни уый фӕстӕ, уый. Тагъд кӕнын нӕй ацы хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ царды ауайгӕйӕ фылдӕр хатт пиллон уарзт фесты хъыхъхъаг ӕнӕуынондзинад. Цӕмӕй уый ма рауайа, уый тыххӕй хъӕуы рагацау кӕрӕдзийы алы хъуыддаджы дӕр бавзарын. Цавӕр чызг ӕвзардзынӕ ӕмӕ рӕсугъд? Ӕгъдауджын. Ӕгъдауджын уый цавӕр? Сельский. Хъӕуккаг дӕ хъӕуы, нӕ? Хӕдзардзин. Стӕй ма дӕ мадмӕ дын дӕ фыды цӕмӕй уарза? Сывӕллӕттӕ та цас бахатыр кӕ табу дӕ фарн. Иу фондз. Нӕ иумӕйаг фӕтк ӕнӕмаст ӕмӕ амондджынӕй фӕцӕрынӕн А ӕмӕ О-йӕ амӕлӕты бонмӕ, фӕлӕ йӕ агурын хъӕуы алкӕмӕн йӕхи. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фыдӕлты ӕгъдауы цы ӕвӕрӕнтӕ ис, цы фӕлтӕрддзинад, уыдонӕй цӕрдӕг ӕмӕ дӕрсгӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ. Мах нӕ зонӕм ӕндӕр адӕмыхатт ӕмӕ адӕймаг йӕ бинойнаджы цардӕмбал хона, ӕмӕ уымӕй дырысдӕр бӕрӕггӕнӕн цы ис, ӕрмӕст архайын хъӕуы уыцы мбалы раст ссарыныл. Хуыбылты Жаннӕ, Гаглойты Артур, Денис Ладик, Томайты Алан, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Жанна, раст цыма мӕнӕ чысыл киноныв сарӕзта, уыцы ахастдзинӕдтыл афтӕ мӕм фӕкасти Фатимӕ. Ӕмӕ, дам, аивӕй мӕ цӕст дардтон, дӕ сӕр цавӕрдӕр хатдзӕгтӕм разыйы тылд кодтай. Базыдтай дзы искӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ чи сарӕзта, уыдонӕй? Юрцытӕ дзурут, уыдон иууылдӕр сты, мах сӕ уынӕм, кӕсӕм уыцы хабармӕ, цард дугъон бӕхау тӕхы, афтӕмӕй нӕ фидӕн цы уыдзӕнис, иууыл тынг риссы. Афтид ӕз нӕ дӕн, фӕлӕ сӕ иууылдӕр уынынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ууыл лӕмбынӕг бакусын хъӕуы. Бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ, мидӕгӕй бинонты астӕу хъомылад, уым ӕркӕсын хъӕуы. Мӕн ӕртӕккӕ Хуыбылты Жан афтӕ зӕгъы, ома бинойнаг бацагурӕн бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Фӕлӕ-иу тары нустӕм нӕ цӕуын, фӕлӕ уӕддӕр загътой, уӕртӕ уыцы мыггагӕй ракурын хъӕуы чызг кӕнӕ уыцы лӕппуйӕн дӕттӕм, уымӕн ӕмӕ хъомылад уыди ахӕм тыхджын, ахӕм фидар, мӕн уыдис арф уидӕгтӕ, ӕмӕ куы бацагуырдтаис уыцы хӕдзарвӕндагӕй, уӕд дзы фӕразондзинад равдисӕн уыди ӕмӕ цард цыди дарддӕр. Ӕз уый кой кӕнын, ома хъомылад, ӕркӕсут уӕ кӕстӕртӕм. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, фӕразӕн кӕй нӕй, ахӕм хабӕрттыл сӕ Уыдоны кой дӕр скодта Фатимӕ, мӕнӕ нозт ӕмӕ наркотиктӕм афтӕ дарддӕр кӕй сарӕх сты. О, ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарын, ома куы цӕрай адӕймагимӕ, уӕд уый ӕмбарын хъӕуы. Кӕрӕдзи, кӕрӕдзийӕн стыр аргъ кӕнын хъӕуы, уый ӕмбарын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг. О, ӕмӕ уый фӕстӕмӕ куы рыздӕхид ӕмӕ йӕм гыццыл сӕ цӕст куы рдариккой, уӕд уаид тынг хорз. Ӕнӕмӕнг. Фатимӕ, фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цы ӕрмӕг ма бацӕттӕ кодтам, мӕнӕн нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕджы фӕрцы уый тыххӕй дӕр зӕгъын, ӕмӕ сӕ адӕмӕн дӕр фехъусын кӕнон ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Уыцы ӕрмӕг та у мӕнӕ цавӕр. Кӕсут-ма, къай кӕй ахицӕн уыдзӕн, Фатимӕ, ды дӕр кӕс, къай кӕй ахицӕн, кӕй ахицӕн уыдзӕн, уымӕн йӕ цыппар бӕрӕггӕнӕны раиртӕстой специалисттӕ. Фыццаг, бинойнӕгтӕ, дам, кӕрӕдзимӕ къаддӕр дзурынц, ома кӕрӕдзийы хсӕн сын ныхас дӕр нал вӕййы. Дыккаг, бинойнӕгты кӕрӕдзи цур уӕвын дӕр нал фӕнды. Мӕнӕ кӕрӕдзи цур кой, уӕд сын цыма цыдӕр над хабӕрттӕ сын кӕнын кӕнынц, уыйау. Ӕртыккаг, бинойнӕгтӕ кӕрӕдзи ӕмбӕхсынц абоны дуджы уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ахсджиаг у сӕ телефонтӕ. Ӕмӕ цыппӕрӕм, ӕдзухдӕр бинойнӕгтӕ сты знӕт, кӕнынц кӕрӕдзимӕ схуыст ныхас. Ахӕм хатдзӕгтӕ рахастой специалисттӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, Фатимӕ, цы цыппар хъуыддаджы фӕнысан кодтам, йодонӕй дӕм, йодонмӕ ма дӕм бафтауинагӕй исты уыдзӕни, цӕмӕй ма бӕрӕг вӕййы, мӕнӕ къай абон райсом кӕны ӕмӕ йӕ бинонты цард фехӕлдзӕн, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай, кӕд дзы бирӕ ис, уӕддӕр сӕ ӕз не рхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ тынг раст сты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, тынг раст. Уымӕн ӕмӕ ахӕм ис ныхас, изгард кӕнынц кӕрӕдзийӕн, зӕгъгӕ. Нал ис удыгас, живое слово, удыгас ныхас нал и, уый зын у кӕнын, ууыл фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Уымӕ дӕ хъуыдытӕ хъуамӕ раргом уой дӕ ныхасӕй, ӕмӕ сӕ уый нал фӕнды. Уымӕн ӕмӕ ахӕм дуг сси, ӕмӕ ӕнцонӕй, рогӕй хъуамӕ ды ӕрфыссай цы телефон дӕм и, та куыдтӕ хуыйнынц иннӕ хабӕрттӕ, ууыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сси зын ныхас кӕнын. Стӕй рӕсугъд ныхас скӕнын мӕн дӕр хъӕуы исты бакӕсын, йе та йӕ зонын хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын уый у зын. Стӕй алкӕмӕн дӕр йӕ дзыппы ис хӕлцы телефон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕмфӕнды куы уа, уӕддӕр хабӕрттӕ зоны. Дуне уа, Уӕрӕсе, Ирыстон, бинонты астӕу, уый дӕр, фӕлӕ уымӕн дӕр ис бӕрц. Мӕ уыцы бӕрцмӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы. Хъуамӕ адӕймаг йӕхицӕй гыццыл ӕфсӕрмы кӕна. Ӕмӕ уый та куыд у? Уымӕн мӕ дзы ис кӕстӕртӕ, ис дзы хистӕртӕ, чифӕнды дӕр дӕ алыварс. Мӕ уымӕй зынаргъдӕр ницы и, бинонтӕ, семья, бинонтӕ, бындур уырдыгӕй цӕуы иууылдӕр. Мӕ дӕ бинонтӕм куы рыздӕхай фӕскуыст кӕнӕ та кӕцӕйфӕнды дӕр, уымӕй адджындӕр исты ис, сӕ цӕстӕнгас куы сӕ ӕрбахъӕбыс кӕнай ӕмӕ йӕ куы зонай, йӕ иумӕ уазӕг, зӕгъгӕ, иумӕ ӕхсызгондӕр ма адджындӕр ницы царды мидӕг. Раст дӕ, Фатимӕ, фӕлӕ ма ӕрмӕгмӕ куы раздӕхӕм, уӕд ма дзы уыдис психолог дӕр, кӕмӕ байхъуыстам, уыцы адӕмӕй. Ӕмӕ йӕ раст бамбӕрстон ӕз дӕр ӕмӕ ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, психолог хӕцы бинонтӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл. Ома, уый дӕр нӕ фӕнды психолоджы, цӕмӕй ахицӕн уой. Фӕлӕ Ацы ӕрмӕгмӕ куы цӕттӕ кодтон ацы равдыстмӕ, уӕд а къахтон, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, интернеты цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ, ӕмӕ уым фӕхӕст дӕн ахӕм хъуыдыйыл, психологты хъуыдыйыл. Ома, дам, афтӕ зӕгъынц психологтӕ дӕр, къайад ахицӕн кӕнын ӕмӕ химийы рафыстон, ӕвзӕрӕй ницы ис, уый хорз у. Цӕмӕн дӕм, цӕмӕн ахӕм хъуыды дӕр фӕзынди, куыд дӕм кӕсы? Ӕз ӕмбарын ӕй, психолог нӕ дӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ куыд адӕймаг, куыд Ирыстоны цӕрӕг, ахӕм хъуыдыйӕн хъуамӕ бынат уа ӕхсӕнады. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕркастысты, адӕм цы уавӕры сты, ӕппӕт Ирыстоны кой нӕ кӕнӕм, адӕм цы уавӕры сты дунейы, уымӕ ӕркастысты. Ӕмӕ уыцы цӕстӕнгас чи у, уый ӕмбарын кӕны, ома цӕмӕй адӕм раздӕхой, мах цы домӕм, уымӕ, уымӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ адӕм кӕрӕдзиимӕ куы цӕрой, ӕвӕццӕгӕн, уыдон афтӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ, мӕ хъуыды афтӕ нӕу. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй срастгӕнӕн уа бинонты уавӕр, уый тыххӕй гыццыл хи, хиуарзондзинад фӕмидӕгдӕр кӕнын хъӕуы. Чи сты алыварс, уыдонӕн та хъуамӕ бахай кӕнай дӕ уарзондзинадӕй. Ӕмӕ йӕ уӕд хъуыдымӕ гӕсгӕ архайд дӕр цӕудзӕни ӕнцондӕрӕй. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕмӕ адӕймаг рӕздзӕни йӕ йе гъдауӕй, йӕ рӕсугъддзинадӕй, йӕ цӕсгомыл дӕр, афтӕ-иу загътой, цӕсгомы ӕвӕрдӕй бӕрӕг у, зӕгъгӕ. Уый дӕр уыдзӕнис афтӕ. Кӕй нӕ уырны, уый йӕ бафӕлварӕд. Уыцы хъуыды уыдон сты раиртӕстой, хорз у. Фӕлӕ кӕй хицӕн кӕнынц, уымӕй дзы хорзӕй ницы ис. Фатимӕ, иу ахӕм фарст ма. Мӕнӕ Ирыстон куы райсӕм, уӕд сылгоймӕгтӕ фылдӕр вӕййынц рахицӕн ном, зӕгъгӕ, уый амидингӕнджытӕ ӕви нӕлгоймӕгтӕ? Стӕй цӕмӕн куыдтӕм кӕсы? Зӕгъдзынӕн, ӕз сӕ ӕркастӕн. Ӕртӕккӕ уымӕ гӕсгӕ нӕлгоймӕгты ныхмӕ сдзурдзынӕ, Фатимӕ, нӕ? Не сдзурдзынӕн, уыдон сты сӕрыхицау фылдӕр сылгоймӕгтӕ. Уыдон сты, уыдон нал барынц, уырдыгӕй цӕуы, уырдыгӕй тӕдзы, ратӕдзӕнтӕ уырдыгӕй сты. Сылгоймаг нал бары, сылгоймаг нал, йӕ хъару нал у, ӕви фӕрӕзтӕ ӕндӕрхуызон сты. Фылдӕр, се рдӕгӕй фылдӕр сылгоймӕгтӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, мах фӕнды ахицӕн кӕнын. О, йӕ уырдыгӕй цӕуы. Иу хъуыддагмӕ Фатимӕ арӕх ӕхсӕнады фехъусӕн вӕййы, сылгоймаджы ахӕм ныхас дӕр загъта, йӕ сылгоймӕгтӕ фылдӕр вӕййынц, цӕмӕй ахицӕн уой, уый расайӕг адӕм. Фӕлӕ уыцы сылгоймӕгтӕм арӕх фӕзӕгъынц афтӕ дӕр, ома мӕ сывӕллӕтты ӕнӕфыдӕй куыд ныууадзон, ӕмӕ цӕмӕнфӕнды дӕр фӕраздзӕн, цыфӕнды зын цӕрдтытӕ дӕр кӕндзӕн, Ёсы ранӕй та куыд рацӕугӕ у? Ӕмбарынц ӕй ӕхсӕнады дӕр, ома мӕнӕ ацы сылгоймаг бон, къуыри, мӕй, афӕдз, дыууӕмӕ куы фӕцӕра, уӕд исты кӕндзӕни, кӕнӕ та йын йӕ бинонтӕ исты бакӕндзысты. Фӕлӕ уӕддӕр сылгоймаг фӕразы сывӕллӕтты тыххӕй. Уый цавӕр? Йӕхи растгӕнӕн хъуыддаг ӕмӕ цавӕр йӕхи растгӕнӕн ныхас у сывӕллӕтты тыххӕй дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕз ахӕм абон загътон, алцӕмӕн дӕр ис бӕрц. Алцӕмӕн дӕр ис бӕрц. Цӕмӕй былыппарынмӕ дӕхи ма тӕрай, ахӕм уавӕры нӕ. Уыцы цардӕмбал чи у, сывӕллӕтты фыд чи у, уый сӕдӕйӕ вӕййы дыууӕртӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ та сси тынг бирӕ. Ӕмӕ уыдонӕн ахӕмтӕ нӕй кад ӕмӕ рады, ома уайдзӕф сын чи бакӕна, ӕмӕ фсӕрмы кӕмӕй бакӕной, тӕрсыны кой нал кӕны, ничи ницӕмӕй тӕрсы. Фӕлӕ ахӕм кадджын адӕм-иу уыди, сылгоймӕгтӕ дӕр уыди, нӕлгоймӕгтӕ дӕр уыди, кад мыггагӕй, сыхагӕй, бинонтӕй. Чи-иу бауайдзӕф кодта ӕмӕ-иу загътой, ды ахӕм хабар куы кӕнай, уӕд хъоды дыл бакӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Стыр ныхас нӕ кӕнын, фӕлӕ уыди, уый ӕцӕгдӕр уыди, мӕнӕ ӕрдӕбон къухылхӕцӕг мӕм дзуарджыны кой дӕр кодтой. Уым дӕр уыди стыр кад. Ӕмӕ уыцы уайдзӕфмӕ гӕсгӕ уӕддӕр-иу цыдӕр рӕстӕгмӕ рынцади, уӕддӕр-иу йӕхи рымбӕрста, кӕд ӕнӕбӕзгӕ адӕймаг вӕййы, кӕд вӕййы ахӕм, уӕд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕразынӕн дӕр ис бӕрц. Ӕмӕ уым кӕд адӕймаг йӕ царды йӕ цардӕй ахицӕн уа кӕнӕ сывӕллӕтты мад исты кӕна, уымӕ тӕрын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр баныхасгӕнӕн ис ныхас, уым дӕр та ныхас. Ӕнӕмӕнг. Фатимӕ, нӕ рӕстӕг куыд фӕзӕгъынц, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу, фӕлӕ мӕм уӕддӕр фӕнды хатдзӕджы хуызӕн цыбыр дзуапп дӕуӕй фехъусын ахӕм хъуыддагӕн. Ӕрбацӕуынц уӕм адӕм, ахицӕн нӕ кӕнут, нал фӕразӕм кӕрӕдзийӕ. Дӕ бон у ӕрхъуыды кӕнын ахӕм цаутӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, ЗАГС-ы кусджытӕ семӕ аныхас кодтой, нӕ зонын, психологтӕ рауад, бинонты цавӕрдӕр специалисттӕ рауад, ӕндӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ сӕ сразы кодтат, цӕмӕй уӕддӕр бинонты ма фехалой? Ахӕм хабар дӕр нӕм уыди, ӕргом дын уыди, уыди. Афтӕ бирӕ не сты, цалдӕр, фӕлӕ уыди, уымӕн ӕмӕ агурынц адӕймагдзинад, агурынц кӕимӕ йӕ парахат мидӕгӕй йӕ уды чи сымбырд, йӕ зӕрдӕйы чи бамбара, чи йӕ бамбара, нал ис адӕймагдзинад, уыйбӕрц ӕмӕ йӕм байхъусой, рӕстӕг нал и, уыйбӕрц йемӕ чи рбада ӕмӕ кӕй бафӕрса, кӕуыл баууӕнда. Ӕмӕ хёй мах куыстуаты куы ркӕсиккам паддзахады ӕмӕ закъонтӕм гӕсгӕ, ӕмӕ ахӕм уавӕр нӕ куыстуаты куы уаид, уӕд уаид тынг хорз. Ома, ис ахӕм адӕм, нӕ не мкусджытӕй дӕр ис ахӕм адӕм, кӕмӕ, о, иу фӕстӕ сӕм ӕрбацӕуынц, бузныг сын фӕзӕгъынц, йе та хорз хӕлӕрттӕ свӕййынц, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ, куыд ӕй зӕгъон, ӕз мӕхимӕ уыцы хорздзинад ис, райстон ӕмӕ ис, вӕййы адӕм, адӕм цӕмӕй рӕвдыдӕй цӕуой ӕмӕ сын уа ныфс Ома, ис царды мидӕг адӕймагдзинад, мӕ хъуыддаг мын сарӕзтой, цыфӕнды уавӕры фӕдыл дӕр ӕрбацӕуӕнт, мӕнӕ хицӕн тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ цыфӕнды уавӕры дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ ныфс хъуамӕ йын куы бамбарын кӕнай, цы фӕндагыл хъуамӕ ацӕуа ӕмӕ йӕ фӕзилӕнтӕ кӕм сты, уӕд йӕ дзыхы ныхас дӕр нал фӕбады. Бузныг вӕййы. Фатимӕ, стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр бинонтӕ иу куыд кӕнат, уыцы куыст куыд кӕнат, ӕмӕ-иу кӕрӕдзи дӕр куыд афӕрсат, хӕрппыныл хицӕнгӕнджытӕ нӕм нал и, зӕгъгӕ, ацы афӕдз куы ницкӕй ахицӕн кодтам, зӕгъгӕ, стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕ хъуыдытӕн кӕй райхӕлдтай, уый тыххӕй. Бузныг. Рекламӕйы фӕстӕ раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ ацы студимӕ. Нӕ программӕйы дыккаг хаймӕ рахизӕм. Нӕ ацы уазӕгимӕ та рагӕй зонгӕ стӕм, ӕрмӕст социалон хызты фӕрцы. Ныр хъуамӕ базонгӕ уӕм комкоммӕ. Цӕры раст Атлантикон фурды фале, Америкӕйы Иугонд Штатты. Цы йӕм бахсӕм, ныртӕккӕ Уӕрӕсейӕн йӕ ахастдзинӕдтӕ ацы бӕстӕимӕ сӕ хӕрзтӕй не сты, фӕлӕ уыцы къуырцдзӕвӕнӕй политиктӕ хизӕнт. Мах зӕххыл хуымӕтӕг цӕуджытӕ стӕм, ӕмӕ сӕ нӕ бар ничи бакӕндзӕн. Уӕлдайдӕр ма не мфыдыбӕстӕйаг уым куы цӕра, фӕлӕ йӕ Ирыстоныл раздӕрау иузӕрдион куы уа, уӕд хъуамӕ цы уарӕм? Ӕппындӕр ницы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у уӕдӕ нӕ уазӕг дӕр, Плиты Розӕ. Айзӕр саккаг кодта нӕ студимӕ ӕмӕ йын зӕрдиагӕй ӕгасцуай зӕгъӕм. Емӕ Розӕ гас цу. Стыр ӕхсызгонӕй дыл ӕмбӕлӕм, ӕцӕгӕй дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй рагӕй зонӕм кӕрӕдзийы. Цы йӕм бахсӕм? Тынг рагӕй, о, фӕлӕ дӕ мӕнӕ афтӕ студийы метр зӕгъгӕ не хсӕн, афтӕ дӕ фыццаг хатт уынын мӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ, Роза, арӕх уазӕг нал дӕ дӕ фыдыбӕстӕй, цӕмӕн афтӕ рауад? Цард алыгъуызӕттӕ у, Юрик. Тынг алыгъуызӕттӕ. Ӕхсӕзӕмӕ 20 азы адӕймагӕн йӕ цардӕй сты стыр рӕстӕгӕй бирӕ хай. хай. Мӕ цардӕн йӕ фылдӕр хай уым арвыстон. Раст куы зӕгъон, уӕд ӕй нӕ уарзын. Нӕ йӕ уарзын. Ахӕм дзуапп фехъусынмӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Цӕуыннӕ йӕ уарзын, дын зӕгъдзынӕн. Уӕрӕсейы ныхмӕ чи у, Хём мӕ цард хёми. Хём кусгӕ дӕр мӕ бинонтӕ, хём кусгӕ мӕ бон у баххуыс кӕнын дӕр. Фӕлӕ Уӕрӕсеимӕ сӕ ахастдзинӕдтӕ афтӕ кӕй сты, уый та мӕн тынг зын у. Иумӕ ӕртӕйӕ цӕрӕм Санибайӕ, Коккатӕй Ритӕ зӕгъгӕ ӕмӕ Алагираг Мӕрзойтӕй Светӕ зӕгъгӕ. Мыййаг дӕм нӕ кӕсынц ныртӕккӕ Роза? Нӕ йӕ зонын, уыдон мах Ютубы кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг аст сахаты сӕрд, фараст сахаты. Ӕрбабон, ӕвӕццӕгӕн. О, раст куы зӕгъон, уӕд йӕ фыдыбӕстыл ӕмӕ ӕз дзуттаг нӕ дӕн, дзуттӕгтӕ нӕ уарзынц, кӕцӕй раздысты, уый. Раст куы зӕгъон, уӕд. Гӕр зӕгъын, кӕм акъахдзӕф кодтай, уыцы бынат дын адджын нӕу. Дам, нӕ, нӕ мӕ хъӕуы. Афтӕ мӕхинымӕр бирӕ фӕхъуыды кӕнын, мӕсты дӕр свӕййын, уый гӕнӕн та куыд ис ӕмӕ. Роза, мӕнӕ дӕм ӕрхъусын дӕ ныхӕстӕм ӕмӕ цавӕрдӕр мидхъуырдухӕнтӕ ӕнкъарын, дӕ зӕрдӕйы чи цӕры, уыдон. Ӕмӕ цӕмӕ зӕгъын, мах нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ бавдӕлди ӕмӕ ды уым цӕрыс, нӕ? Фӕлӕ уым чи нӕй, нӕхи ӕмфыдыбӕстӕйӕгтӕ ам Ирыстоны цӕрджытыл ӕрзылди ӕмӕ сӕ афӕрстытӕ кодта. Радта сӕм иу фарст ӕрмӕстдӕр, цы цӕй тыххӕй ацӕуис, зӕгъгӕ, фӕсарӕнтӕм цӕрынмӕ ӕмӕ цы дзуаппытӕ радтой, уымӕ байхъусӕм. Мӕ фӕнды ды дӕр сӕм куыд байхъусай, ӕмӕ та сыл дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси, равдисут ма нын ӕрфарст. Нӕ ацӕуин. Уый тыххӕй мӕ мӕ бӕстӕ уарзын. Ӕз уарзын, фӕлӕ мын зӕгъӕм, мызд гыццыл у, фатер мын нӕй, хца бакусынмӕ хъӕуы. Может, хца бакусынмӕ. Фенынмӕ ацӕуин, фӕлӕ Цӕрынмӕ нӕ? Цӕрынмӕ нӕ. Иуылдӕр цӕуынц Америкӕ, теттӕм уырдӕм цӕуынц, фӕлӕ йӕ фырхъхъуылӕй уырдӕм ничи цӕуы. Иуылдӕр сӕ дзыхъцъер Хуыцауы тыххӕй, цӕмӕй исты бакусой исчи. Уымы цард куы бавзарай, уӕд ма исчи рыздӕхдзӕн? Йӕ бон бирӕтӕ хорз цӕуынц фӕстӕмӕ. Цӕуынц. Я бы лично уехал, только, наверное, в какой-нибудь город, где хорошо развита металлургия и можно за короткий срок прямо хорошо заработать, потому что нынче даже в Москве не сказать, что прямо заоблачные зарплаты, а вообще, по сути, по России, ну, примерно одинаковый уровень зарплат. И, ну, то же самое и со съемом жилья. Ну, по сути, уже нет разницы, во Владикавказе ты снимаешь квартиру или в Санкт-Петербурге. Никасы Ирыстоны. Бындӕр ницӕй фӕдыл, алцыдӕр нӕм хорз у? О, да. Ам хорз магазинтӕ сты, лӕппутӕ, чызджытӕ дӕр. Де мбӕлттӕ та? О, мӕ фӕдтыхджын у, рӕсугъд у, мад дӕр рӕсугъд у. Цӕнӕн уадздзынӕ, нӕ никуы никуыдӕм ацӕудзынӕ. Слӕгуай уӕд, Ирыстонӕй ӕндӕр бӕстӕм нӕ алидздзынӕ? Нӕ. Ницӕй тыххӕй. Ӕппындӕр дӕ ницы хъыгдары? Ӕппындӕр. Хца бакусынмӕ, сахуыр кӕнынмӕ? Алцыдӕр дзӕбӕх у Ирыстоны дӕр. Стӕй кӕд Ирыстонӕй ацӕуын, уӕд иуылдӕр ардӕм цӕуын, ӕз та ардгӕй цӕуын. У меня ребята старшие, два сына, тоже в 17-18 лет, у них были такие порывы за границу, в Америку, в Америку уедем. Сейчас состылись, приобрели свои семьи, детки воспитывают, сидят. Вот вот устроились. Никуыдӕм ацӕуин. Мӕн хуыдтой Ташкенты фӕцардтӕн дӕсмӕ 20 азы, мӕ мӕ Канадӕмӕ хуыдтой. Мӕ, дам, мӕ мӕн йедтӕ ацы дӕр лӕвӕрдтой. Бынат дӕр алцыдӕр уымӕн мӕ, мӕ, куыст, мӕ специальность уыдоны тынг хъуыди. Мӕ зӕгъын, кӕд цӕуын, уӕд ӕрмӕстдӕр Ирыстонмӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр нӕ ирӕттӕй мӕ бон цӕрын нӕу. Фӕсмон фӕкодтай сусӕгӕй? Нӕ, ӕппындӕр нӕ. ته ماته د کار زمینه مساعده سي څنګه چې تر ټولو د مهم دی یو انسان که نر وي که ښځه د هغوی دپاره کار مهم دی که ماته د کار زمینه مساعده سي زه به هر هر کار او هر ځای پرېږدم، زه به راسم او دلته به ژوند وکړم. Ахӕм тынг ӕм мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ, дам, мын куысты бынат куы аид ӕмӕ дзы гӕнӕнтӕ куы аид, уӕд дам ӕз ӕрбацӕуин мӕ ам цӕрин кӕддӕрид. Зма ном Наджибулла Ацакзай за афган журналист. Йӕ ном Наджиб Ацакзай, афгаз афгайнаг журналист. Нӕу алы адӕймаг дӕр афтӕ фӕдзуры, кӕм райгуырдтӕн, уым сбӕззыдтӕн, зӕгъгӕ, алчидӕр уарзы йӕхи бӕстӕ, алчидӕр уарзы йӕхи адӕмы, алчидӕр уарзы йӕ ингӕнтӕ, йӕ фыдӕлты ингӕнтӕ. Мӕ уый раст у. Мӕ хъуамӕ адӕймаг кӕм цӕры, уым дарддӕр йӕхи царды рвита. Гъер ӕз раджы райгуырдтӕн, уӕд ӕмӕ Советский Союз ма куы уыди, уӕд. Ӕмӕ уӕд уыди паддзахады мидӕг ахӕм фарста, ӕмӕ адӕймаг йӕ сомбоныл нӕ тыхсти. Хӕдзар дӕр дын ратдзысты, мызд дӕр дын уыдзӕни, пенси дӕр райсдзынӕ, куыст дӕр дын уыдзӕни. Мӕ адӕймаг нӕ тарсти йӕ сомбонӕй. Гъер абон та цыдӕр ахӕм уӕззау рӕстӕджы цӕрӕм, ӕмӕ сомбон нал и. Ӕрмӕстдӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сомбон агургӕ ацӕуынц адӕм иннӕ бӕстӕтӕм, кӕцыты и уыцы сомбон. Ӕз дӕр уыцы сомбон агурӕг фӕдыл ӕвӕццӕгӕн ацӕуин. Роза, фехъуыстай сӕ, цы зӕгъынц адӕм, ӕмӕ ма мын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, истӕмӕй рӕдийынц фӕсарӕнты, фӕсарӕнтӕм чи тырны, уыдон сӕ фылдӕр скодтой хцайы кой. Хӕрходон хой куы мбариккой фӕсарӕнтӕм ацӕугӕйӕ, адӕймаг йӕ цардыл дынджыр кърес сӕвӕрдта, уый куы мбариккой, иу дӕр нӕ ацӕуид. Мӕнӕ ныр чи ацыди, уыдон вообще дӕр, уыдон та мӕм бынтон диссаг кӕсынц. Уыдон 15 азӕй раздӕр сӕ хӕдзӕрттӕм кӕй не ссӕудзысты, уый нӕ зонынц. Царды мидӕг алцыдӕр цӕуы, алцыдӕр ӕхцайӕ баргӕ нӕу. Дӕ ныййарджытӕн сӕ зын сахат, дӕ хиуӕттӕн сӕ хорздзинад дӕр, сӕ зындзинад дӕр куы нӕ уынай, уӕд уымӕй зындӕр никуы ницы и царды. Роза, афтӕ загътай, уыцы бӕстӕ уыйас тынг нӕ уарзыс, зӕгъгӕ, кӕм дӕ уый, фӕлӕ дын дзы уӕддӕр хӕлӕрттӕ куыннӕ фӕзындаид. Нӕй? Алы адӕмыхаттӕй дӕр Ис нӕм, мӕнӕ мӕм цы къамтӕ ӕрбарвыстай, уыдон адӕмӕн дӕр фенын кӕнӕм, мӕ цы адӕм дӕр уыной, равдисут нын цы Алы адӕмыхаттӕй дӕр къамтӕ, фӕлӕ фылдӕр ирӕттӕ. Уый дӕхӕдӕг. Уый мӕхӕдӕг. Уый дӕхӕдӕг, о. Адон чи сты? Уыдон сты Флоридӕйы цӕрынц Сарасотӕй. Уӕртӕ уыцы зӕронд лӕг та уыдис, кӕмӕ кастӕн, уый. Ортӕ дӕр ма цавӕрдӕр чызджытимӕ дӕ? Мӕ хотӕ. Дӕхи хотӕ? Мӕхи хотӕ. Уый дӕр та дӕхӕдӕг? Уый дӕр та мӕхӕдӕг. Уый дӕр дӕхӕдӕг. Ортӕ замманай. Уӕртӕ Джо ирон сиахс у. Кӕсыс? Ирон сиахс. Цытӕ дзы рахъӕр вӕййы? Ома ирон сиахс у. Ӕмӕ ныр дӕр уыцы ахастдзинӕдтӕ уе хсӕн сты, мӕнӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ ӕрмӕстдӕр поляктӕ ӕмӕ украинӕгты хсӕн нӕ. Уыдонӕй ноджы ма мӕ машинӕйы номыртӕ Осетия мӕ уый бынтон ӕргӕвста адӕмы. Мӕ машинӕйы номыртӕм куы фенынц, уӕд вы против нас, осетины против нас воюют. Ӕз дӕ зӕгъын исты бахъыгдардтон. Уый мын зӕгъ, мӕ кӕд дӕ исты бахъыгдардтон, ӕз мӕ рӕдыд мӕхимӕ исын. Ага. Роза, хъусын дӕм, ӕмӕ мӕм ӕппындӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕйы минӕвары хуызӕн нӕ кӕсыс. Мӕнӕ цыма рагӕй дӕр ам цӕрыс, афтӕ мӕм кӕсы. Куыд бахъахъхъӕдтай дӕ ирон ӕвзаг, уый куыд рауади? Фыццаджыдӕр рухсаг уӕд мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Габысон Аза Николаевна. Ӕмӕ йӕ файнуст Созайты чындзытӕ уыдысты дыууӕ дӕр, фӕлӕ мын Аза Николаевна лӕвӕрдта ирон ӕвзагмӕ литературӕ. Стӕй Ӕрыдоны цӕргӕйӕ ирон ӕвзаг куыд и уӕвӕн? Уырыссаг ӕвзаг нӕ зыдтон. Стӕй ма зӕгъдзынӕн афтӕ, фӕндзӕм къласы онг ӕппӕт предметты дӕр ахуыр кодтон иронау. Ӕмӕ ахъардта туджы дӕр, зонды дӕр. Зонды дӕр ӕмӕ туджы дӕр. Дыууын цыппар загътай, 24 азы? 26 азы. 26 азмӕ дӕр нӕ нӕ байсысти. Нӕ байсысти. Роза, стӕй ма афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ мӕнӕ мах телекомпанийыл дӕр тынг ӕнувыдтӕ. Уый цӕг у? Алы изӕр дӕр фӕкӕсын сымахмӕ абон кӕй равдыстат, уый Ютубы ӕз бакӕсдзынӕн уый фӕстӕ. Алы изӕр дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон программӕйы райдиан дӕр дӕм хъуыстон ӕмӕ нӕ нӕмттӕй-нӕмттӕй дӕр ма зоныс, чи нӕ цы кусӕг у, уый. Уымӕн ӕмӕ хъусын уӕм. Херхъулаты Юрий та зӕгъай, зӕгъгӕ, уымӕ фенхъӕлмӕ кӕсы. Цыдӕр барӕм дарын уымӕ дӕр. Роза, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ам куы вӕййыс, стӕм хатт вӕййыс, фӕлӕ уӕддӕр ам куы вӕййыс, уӕд дӕ рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Мӕ хӕдзарӕй дарддӕр никуыдӕм цӕуын. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, уымӕн мӕ дӕм куы бадзырдтон, мӕнӕ дӕ хонӕм, зӕгъгӕ, дӕхимӕ нын равдис, уӕд дӕ баййӕфтон дӕ цӕхӕрадоны. Цӕхӕрадон. Ӕмӕ цытӕ фӕкусыс цӕхӕрадоны? Хъӕууон хӕдзары гыццыл куысти. Уӕлдайдӕр та куы ссӕуай ӕмӕ дӕ иу акӕнын дӕр куы фӕнда, иннӕ акӕнын дӕр дӕ куы фӕнда, уӕд ӕндӕр гӕнӕн никуыдӕй ис. Хсызмыссӕдз азы мӕ Терк, Терчы дон бирӕ дон аласта Хъасбы денджызмӕ, 26 азмӕ. Адӕм сындӕрхуызон сты. Фӕкӕсын ӕмӕ мын афтӕ фӕзӕгъынц, мацӕуыл та, дам-иу дис кӕн. Ӕз цы зондахастимӕ ацыдтӕн, уыимӕ баззадтӕн. Мӕ мӕн рӕстӕджы мӕн царды афтӕ нӕ уыди. Мӕ бирӕ хатт мӕсты дӕр свӕййын. Роза, афтӕ загътай, мацӕуыл дис кӕ, зӕгъгӕ дын дзурджытӕ вӕййы. Фӕлӕ нӕ иумӕ уӕвӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, ацыдтӕ, бирӕ азтӕ ам нӕ дӕ, ӕрцыдтӕ ӕмӕ нӕм мацы аива. Ныртӕккӕ зонӕм нӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр иууылдӕр, фӕлӕ уӕддӕр хорзӕй та нӕм цы рцӕуы хорзӕй? Ирыстоны ирон адӕм уӕддӕр кӕрӕдзиуыл тынгдӕр хӕцынц. Ирон адӕймаг дын дӕ циндзинады дӕр, дӕ зианы дӕр ирон адӕймаг дӕр дӕ уӕлхъус куыд ӕрбалӕууа, уый ӕгӕр диссаг у. Ма кӕрон ӕртӕккӕ дӕ зӕрдӕ суынгӕг уыдзӕни. Ӕмбарын ӕй. Фӕлӕ мамӕ нӕ рӕстӕг тынг тӕхы размӕ ӕмӕ мамӕ уӕддӕр фӕнды афӕрсын. Зӕгъӕм, Роза чидӕр сфӕнд кодта фӕсарӕнтӕм уӕддӕр ацӕуын, уӕртӕ уыцы фӕсивӕдӕй дӕр уӕд кӕй равдыстам, уыдонӕй. Цы сын уаид дӕ ныстуаны ныхас? Цӕмӕй хъуамӕ сӕхи хъахъхъӕной? Сӕхи хъахъхъӕной фыдбылызӕй, ӕргомӕй куы зӕгъон, уӕд нозт ӕмӕ наркотиктӕй. Стӕй ирон ӕвзаг ма рох кӕной. Ирон ӕвзаг ма рох кӕной. Исты хабар нӕм куы вӕййы, уӕд афтӕ бафӕрсынц. А Роза будет? Уыцы рӕстӕджы сӕ сывӕллӕтты иронау фӕахуыр кӕнынц. Фӕлӕ исты хабар уый кӕм вӕййы? Кӕм вӕййы, нӕ астӕу ӕмбырд кӕнӕм дыууӕ хатты афӕдз Джоргуыбайы рӕстӕджы. Ирӕттӕ. Ирӕттӕ. Ӕмӕ Хетӕджы боны уыцы бонты фӕрсгӕ фӕкӕнынц, а Роза будет? Уымӕн ӕмӕ ма ӕз цы зондахастимӕ ацыдтӕн, ӕртӕ чъири кӕм уой, уым хъуамӕ сылгоймаг Уым хъуамӕ Плиты Роза уа, ну? Уым хъуамӕ сылгоймаг сылгоймаджы хуызӕнӕй бацӕуа. Нӕлгоймагӕн та куыд ӕмбӕлы афтӕ? Мӕ ма уыцы хабӕрттыл схӕцын. О, Роза, тынг баст дӕ Ирыстоныл, уый мӕнӕ, куыд загътон раздӕр, рагӕй зонӕм, зӕгъгӕ, кӕрӕдзи социалон хызты фӕрцы. Ӕз ма хъуыды кӕнын, куы-иу нӕм ӕрбадзырдтай уӕртӕ Беслӕны рӕстӕг цауты, ӕмӕ куыд тыхсттӕ ӕмӕ-иу кӕуындзастӕй дӕ хъӕлӕс дӕр ма дын-иу куы хъуыстон, уӕд-иу мӕм афтӕ каст, цыма мӕнӕ кӕцӕйдӕр хӕстӕг ранӕй дзурыс, ӕмбар нӕй, уӕддӕр дӕ зӕрдӕ ам Ирыстоныл хуыд у, уый. Уымӕн ӕмӕ зарӕгӕй ныхӕстӕ нӕ аппардзынӕ. Ӕмӕ уырыссагау из песни слов не выбросишь. Афтӕ кӕмфӕнды куы уай, уӕддӕр дӕ зӕрдӕ ис, кӕм райгуырдтӕ мӕ кӕм схъомыл дӕ, мӕ цы адӕмы астӕу фӕцардтӕ, уыдонимӕ. Уый это нормальное явление. Роза, афтӕ зӕгъыс, нӕ сӕ уарзын, зӕгъгӕ, фӕлӕ дын дзы зын цӕрӕн у ӕрмӕстдӕр уымӕй у? Зын цӕрӕн мын дзы ӕрмӕстдӕр у уымӕй, ӕмӕ ӕртӕккӕ Уӕрӕсеимӕ ных кӕй сты. Ёй тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр ёй тыххӕй. Ма афтӕ куы зӕгъин, ӕз Путины тыххӕй ӕртӕ хорз куысты фесӕфтон, зӕгъгӕ. Хай та дам чи у? Ӕмӕ зӕгъын, уый у my lovely man, мой любимый мужчина. Уый бӕрц зӕгъын цардмидӕг никӕй уарзы. Федтай? Ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ ӕрбайхӕлдтай. Ма ӕртӕ куысты фесӕфтон. Ӕртӕ куысты фесӕфтон. Роза, ардӕм куы ссӕуыс, уӕд дӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕджытӕ дӕр раскъӕф-баскъӕф райдайынц, нӕ? Бауырныдта бирӕ хӕттыты. Не схъӕр кӕныс? Бирӕ хӕттыты мӕнӕ кӕд исты хабар фембӕлын, йеддӕмӕ ссӕуаг никуыдӕм дӕн. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг адӕмы кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕны. Рӕстӕг адӕмы кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕны. Зӕрдӕ бауырнӕд, гӕды ныхас нӕ зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ хера алы бон адӕймагыл куы нӕ мбӕлай, ӕмӕ алы бон куы нӕ уынай, уӕд уже уазал уазалдзаст. Цӕстӕнгас. О, о. Дӕхӕдӕг раст Мӕ ды та дӕхи уымӕй хъахъхъӕнын дӕ фӕнды. Мӕн фӕлтау никуыдӕм ацӕудзынӕн. Нӕ уый та мӕхиуӕтты ма мын чи ис, уыдон, уыдоныл тынг фидар хӕцын. Бамбӕрстон дӕ. Роза, махӕй куы ацӕуай, уӕд та цӕхӕрадонмӕ ногӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ дын уыцы цӕхӕрадон тынг адджын у. Дыууӕ хатты дӕм дзырдтон ӕмӕ дӕ дыууӕ хатты дӕр цӕхӕрадонмӕ. Бирӕ хатт кӕсаджы дыргъ фӕхӕрын, уый дӕр нӕ фӕзонын, фӕрсгӕ бакӕнын. Уымӕн ӕмӕ химикаттӕй сӕ картоф дӕр дзыхы ад нӕ Ӕз ӕрдойнаг цӕхӕрадоны кой кӕнын, Роза. Ӕрдойнаг цӕхӕрадоны та сызгъӕрин фестад. Емӕ бузныг. Роза, бузныг нӕ рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр размӕ тӕхы ӕмӕ нӕ кӕрон скӕнын хъӕуы, фӕлӕ дын мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, мӕнӕ нӕ телекомпанийы номӕй се ппӕтӕй дӕр, уымӕн мӕныл ӕнувыд кӕй дӕ, уый тыххӕй дӕр дын бузныг. Мӕ дын мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, цӕмӕй Ирыстонмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дӕ фыццаг фӕндонмӕ гӕсгӕ-иу куыд сымбӕлай махмӕ, уый дын нӕ зӕрдӕ Мӕ зӕгъы. фыццаг бузныг, фӕлӕ мӕ фыццаг фӕндонмӕ гӕсгӕ Фӕстӕмӕ нал ацӕуис. Паспорт мӕм ис мӕ мӕ фыццаг фӕндонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый та ноджы хуыздӕр уӕдӕ. Бузныг, Роза, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй стыр бузныг дын. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ ис ма нӕм уазджытӕ. Ныр та уӕ хъуамӕ не ртыккаг уазӕгимӕ базонгӕ кӕнӕм. Ӕрӕджы дӕр ма йӕ чи нӕ зыдта, уый дӕр ын йӕ ном ныр фехъуыстаид. Цӕвиттон, аизӕр нӕм ӕрбацыд ММА-йы минӕвар, спортсмен. Цалдӕр бон размӕ Мӕскуыйы рамбылдта HFC-йы турнир йӕхи уӕзы категорийы ӕмӕ ссис йӕ ног уӕлахиздзау. Йӕ ныхмӕлӕууӕгимӕ сӕ фембӕлд дидинӕгджын фӕзау нӕ рауад, кӕрӕдзийы аккаг ӕгъдауӕй батъӕппытӕ кодтой. Фембӕлдмӕ Комкоммӕ эфиры чи каст, уыдон иу рӕстӕг фӕдызӕрдыг сты, уӕлахиздзау чи уыдзӕн, ууыл, фӕлӕ ирон лӕппу ӕвзыгъддӕр разынд ӕмӕ тӕрхонгӕнджыты хатдзӕг рауад йӕ пайдайӕн. Зӕрдиагӕй уӕд ацы студийы мбӕлӕм Саламты Аланыл. Алан, ӕгас цу! Салам, Джабӕхуд. Стыр бузныг, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, гъе уый тыххӕй, ӕмӕ мӕнӕ дӕ хӕрзиуӕг дӕ размӕ. Радзур ма нын, ацы рон цӕй нысан у, уый. Ашы рон у HFC чемпионы нысан. Ӕз дӕн фыццаг адӕймаг, чи сси дыууӕ алкӕмӕй хуыздӕр организацийы чемпион Уырысы. Ӕви наше дело ӕмӕ хардкор. Уый тынг дыууӕ дзӕбӕх лигӕтӕ Уырысы мидӕг. Мӕ фыццаг адӕймаг дӕн, чи сси дыууӕ лигӕйы чемпион. Мӕнӕ фыстытӕ цы сты, уый дӕр ма нын радзур. Мӕнӕ ам разӕй цӕй чемпион сты, уый эмблемӕ у, нӕ уый ном. Ой, Hardcore Fighting Championship. Ага. Мӕнӕ дӕ кӕмӕй фарстон, гыццыл раздӕр уыцы бур згъӕртӕ дзы цы уыдон сызгъӕрин сты вис. Сыгъзӕрин цъар ис. Цъар нӕ, хъӕрӕй йӕ ма дзурӕд дӕр Алан. Фӕлӕ цалынмӕ мӕ нӕ ферох Алан, уӕдмӕ ма дӕ мӕнӕ иу хъуыддагӕй мӕ фӕнды афӕрсын. Мӕнӕ мах эфир, мах комкоммӕ эфир куы фӕуа, уӕд дӕ цӕуын хъӕуы аэропортмӕ, тӕхыс Мӕскуымӕ, цыма дӕ дзы ферох. Москвы, Москвайы уыди пресс-конференция хылы фӕстӕ. Хыл куыд ацыди, уышы у хъуамӕ гыццыл аныхас кӕнӕм. Мӕ иннӕимӕ кӕимӕ хъуамӕ хыл кӕнон, иннӕ адӕймаг, уыимӕ дӕр хъуамӕ базонгӕ кӕной. Ну, Мамӕ схъӕр мамӕ схъӕр кӕ чи Мӕхӕдӕг дӕр нымӕ нӕ зонын. Дӕхӕдӕг? Цӕмӕ хъуамӕ базонон? Уымӕй базондзынӕ? О. Ӕмӕ цафон тӕхыс, Салан? Ӕмбисӕхсӕв. Дӕ сахатыл, о, дӕ сахатыл. Ага, хорз, хорз. Чи йӕ нӕ бамбӕрста, уымӕн ӕй бамбарын кӕндзынӕн. Аланы ардӕм куы хуыдтам, уӕд ӕй, куыд фӕзӕгъынц, ӕрбасайдтам. Зӕгъын, ӕппӕты фӕстагдӕр рейсмӕ райс билет, цӕмӕй махмӕ дӕр саккаг кӕна. Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы рондӕм цас рӕстӕг хъуамӕ афӕстиат уа? Дыууӕ хылмӕ хъуамӕ уа контракты мидӕг. Уый дыууӕ хатты хъуамӕ защищать кӕнон. О, бахъахъхъӕнай. Бахъахъхъӕнон. Цӕмӕй дын ӕй мачи байса. О, дыууӕ хатты хъуамӕ бахъахъхъӕнон. Ма фӕстӕмӕ контракт фӕуджын мӕ фӕнды Америкӕйы ӕрдӕм ацӕуын. Ма уым дӕр уже есть лигӕимӕ иу контракт ныффыссон мӕ исо дӕр хылдӕр уым дӕр саразын. Уый дӕр спортивон фӕндагыл ацӕудзӕн. Фӕлӕ ӕмӕ дыууӕ хатты куы фембӕлай, уӕд ацы ронӕн йӕ хъысмӕт цы уыдзӕн? Цы фӕуыдзӕн? Нӕ, мӕ ма баззайджи. Дӕхимӕ уал. Кӕд дын ӕй ничи байса, уӕд? Нӕ, ничи, ничи байса. Ничи, дзырд дӕттыс, хорз. Зӕгъ-ма, Алан, ахӕм хӕрзиуджытӕ куы рамбулынц, уӕлдайдӕр махмӕ, Ирыстоны, уӕд сӕ сӕ хӕстӕджытыл рахӕсс-бахӕсс кӕнын райдайынц, кӕнӕ та сӕм хӕстӕджытӕ сӕхӕдӕг уынӕг фӕцӕуынц. Искӕмӕй равдисын бахъуыди? Аэропорты ма мӕ хӕстӕджытӕ фембӕлдысты. Уыдтам ӕй, уыдтам. Ну, ма дӕр къамтӕ айстой. Ма фӕстӕр ма Хазаровайӕ, кӕд ма Москвамӕ рахӕссын байдауын конференцитӕм, хъӕм ӕндӕр, ӕндӕр Хазаровайӕ. Ам та Ирыстоны. Никӕмӕ равдисыс дӕ хӕстӕджыты? Ну, мӕнӕ дыккаг хатт рахастон эфирмӕ, мӕнӕ Ирыстон ТВ-мӕ. Уӕдӕ махӕн дӕр нӕ хъул сах абадти, зӕгъгӕ. Алан, куыд ма загътон, афтӕмӕй бирӕ рӕстӕг бӕрӕг дӕр нӕ уыди, чи уӕ фӕуӕлахиз уыдзӕни, уый, уымӕн мӕ куыддӕр кӕрӕдзийы ныхмӕ лӕуджытӕ уыдыстут, фӕлӕ цыма ӕмдых уыдыстут, афтӕ каст бирӕтӕм. Ӕмӕ ма ӕз хъуыды кӕнын, рахъуыды-бахъуыды кодтой, чи уӕм каст, уыдон, Аллах, нӕ лӕппу ӕртӕккӕ цы бауыдзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр ды фӕуӕлахиз дӕ ӕмӕ, зӕгъ-ма, дӕхимӕ уыцы рӕстӕг цы хъуыдытӕ уыд? Ӕмбӕрстай йӕ, дӕ ныхмӕлӕууӕг дӕр дын хорз цӕфтӕ дыл ауайы, уый? Хорз соперник уыди, ой, тынг хорз хъӕбатыр. Фӕлтӕрдджын у уый дӕр. О, фӕлӕ ӕз ӕй зыдтон, цӕмӕй цыппар раунд ӕмбулӕн. Иу раундӕн дзӕбӕх фембӕлдтӕн, нӕй, фӕлӕ гыццыл мын айвӕрсти. Мӕ фондз раунд дӕр имӕ хӕсыдыстӕм. Фӕлӕ уый фӕстӕ баййӕфтай, нӕ? Дӕ зӕрдӕ нӕ фехсайдта дӕ уӕлахизмӕ, нӕ? Куыд кӕсын, афтӕмӕй. Уырныдта дӕ, фӕуӕлахиз уыдзынӕ, уый? Уӕдӕ цыппармӕ мӕхи сӕттӕ кодтон Ошхолмӕ. Тынг бирӕ спарринг партнертӕ фӕивтон. Дзӕбӕх лагерь сарӕзтон ам Ирыстоны дӕр, Таиланды дӕр уыдтӕн. Мӕ мӕхимидӕг ӕз сӕттӕ уыдтӕн Ошхолмӕ. Ага. Зӕгъ-ма, Алан, мӕнӕ ахӕм спорты чи бацӕуы, уыдон арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, куы сӕ бафӕрсынц, тых дын цы дӕтты, зӕгъгӕ, уӕд алхатт дӕр хъуыды кӕнынц, мӕнӕ Ирыстон, мӕнӕ ирон адӕм, мӕнӕ мӕ фӕстӕ кӕй ис, Ирыстонмӕ йӕ ном бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, гъе уый. Дӕумӕ дӕр уыди ахӕм хъуыдытӕ? О, дӕ мӕ фӕстӕ тынг бирӕ адӕм лӕууы, тынг бирӕ фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ, мӕ хылтӕм чи кӕсы. Мӕ, мӕ бон нӕ уыди Мӕ бон уыди асайай цӕуы. Мӕ уыдонмӕ тых дӕттынц, уыйас адӕм дӕ цуры куы ис. Алан, мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзуры, мӕ ацы ӕрмӕг интернетмӕ куы бахауа, уӕртӕ уынӕм дӕ фембӕлды кадртӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ дзуры, ацы ӕрмӕг интернетмӕ куы бахауа, уӕд ӕм бирӕ фӕсивӕд бакӕсдзысты, цы хуыйны, цы дӕумӕ дӕр ӕмӕ ма чи зоны кӕйдӕр дӕр разӕнгарддӕр кӕндзынӕ, цӕмӕй ахӕм спортивон фӕндагыл дарддӕр ацӕуа. Фӕлӕ мӕ цы бафӕрсын фӕнды, дӕхӕдӕг та цӕмӕ равзӕрстай ахӕм спорт? Уымӕн махмӕ Ирыстоны куы бафӕрсай спорт цавӕр, зӕгъгӕ, уӕд кӕнӕ хъӕбысӕйхӕст, кӕнӕ футбол. Ды та фӕдӕ уыцырдӕм цӕмӕн? Нӕ, райдыдтон тайский боксӕй. Ему база. Мой дӕр дард куы нӕ ацыди, уым дӕр. Уый тынг тынг ахӕм вид спорта у, тыхджын вид спорта. Мӕ ӕхсаджы ӕхсаджы спорт нӕ у. Ма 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 джах предложение сарӕзтой ӕртӕ размӕ. Саразмӕ куы цыди. Ома канд спорт дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ ма дзы фидгӕ дӕр хорз кӕнынц. О, кӕд кӕддӕр бирӕ. Тынг тынг кадджын спорт у. Мӕ ӕхса дӕр танк тынг популярный вид спорта ой Уӕддӕр фӕсивӕды хсӕн фылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм карджын адӕмы куы фенын исчи ахӕм спорт, уӕд фӕзӕгъынц, хером спортӕй цы зӕгъгӕ, уӕртӕ кӕрӕдзийы саударӕн ныккодтой, зӕгъгӕ. Цы йӕм ис хорзӕй, зӕгъгӕ, цы дзуапп сын раттис ахӕм адӕмӕн, афтӕ чи зӕгъы, уыдонӕн? Кад, фыццагӕй кад, уый мах уый тыххӕй тренировкӕ кӕнӕм. Ӕхсӕв уже дыккаг. Кӕмдӕр фӕстейӕ аззади, нӕ? Уый ныммаршалмӕ ахӕм уыйас азмӕ тамаша, уӕд ӕрмӕст кады тыххӕй сӕнӕз. Уый фӕстӕ та ӕхсайы фӕдыл дӕр расайдзыстӕм. Ага. Алан, дӕ интервьюмӕ дын дӕ иу интервью дын кастӕн ӕмӕ дзы афтӕ загътай, мӕхимӕ фӕнысан кодтон, ома никуы бафхӕрдзынӕ дин, бинонтӕ ӕмӕ адӕмы хатт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, хайп, зӕгъгӕ, уый та куыд, нӕ дӕ фӕнды дӕу дӕр уыцы цавӕрдӕр миниуджытӕй ном скӕнын, мӕнӕ кӕмӕндӕр цыдӕр ӕвзӕр загътай, цы йӕм бӕхсӕм, бирӕ хӕттыты вӕййы ахӕм хабӕрттӕ дӕр. Нӕ, иролангӕ нӕ фидауы ахӕм цыдӕртӕ. Ирон лӕг, хъуамӕ ирон лӕджы хуызӕн ӕвдиса алкӕдӕр йӕхи. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ фыдӕлтӕ тынг кадджын уыдысты. Мӕ сын сӕ ном куыд хъуамӕ счъизи кӕнӕм, куыд хъуамӕ счъизи кӕнӕм? Мӕ дӕ, зӕгъӕм, уынджы никуы бахъуыди дӕ зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын? Октагоны дде. Нӕ, ну, скъолайы фӕстӕмӕ кӕд нал хыл кодтон. Ныхасӕй. Фӕзондджындӕр вӕййы адӕймаг, нӕ? Ныхасӕй хуыздӕр, си кӕрӕдзи куы нӕ ӕмбарӕм, уӕд. Алан, иу хъуыддаг ма. Зӕгъ-ма, дӕ тренеры тыххӕй дӕр нын иу чысыл куы радзурис, уый мӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ хистӕр дӕ нӕу, куыд кӕсын, афтӕмӕй, нӕ? Нӕ, фыд мӕ лӕппу сты. Фыд мӕ лӕппу. Уый Гадзав Гена ӕмӕ Гадзав Инал йӕ лӕппу. Фылдӕр именно мах стырты профессионалты тренировка кӕны йӕ лӕппу Инал. Мӕ тынг уый тынг зондджын у. Тынг зондджын у именно ос спорты мидӕг, тынг бирӕ хабӕрттӕ зоны, тынг бирӕ цыдӕртӕм кӕсы, тынг ну, алцыдӕр ӕмбары. Полный алцыдӕр разбирать кӕнӕм соперника, йӕ тактикӕ райдаугӕ алцӕмӕй. Мӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи тынг Мӕ дын ӕнцондӕр у дӕхи карӕн чи у, дӕхи кармӕ хӕстӕг чи у, ахӕм адӕймагимӕ ӕви, зӕгъӕм, фыдмӕ хъусын? Нӕ, Иналимӕ тынгдӕр, тынгдӕр нӕ. Баст стут? О, тынгдӕр баст стӕм. Это уый азтӕм гӕсгӕ нӕ. Домаг у, нӕ? Куыд ӕй бафӕнда, афтӕ дӕ аразы дӕу дӕр. О, да. Ме рды хъусыс? О, куыд адӕймаг хсӕн баст стӕм, афтӕ ихуызӕттӕ, ихуызӕн кӕсӕм. Зивӕгӕн дзы бынат нӕй, нӕ уарзы, нӕ зивӕг куы кӕна йӕ дӕлбар чи уыцы спортсмен. Хорз, Алан, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма мӕ фӕнды дӕу цы бафӕрсын. Куыд загътон, афтӕ дӕм фӕсивӕд кӕсдзысты ӕмӕ, зӕгъӕм, уыцы фӕндагыл ацӕуын кӕй бафӕнда, уыдонӕн дӕм цавӕр ныхӕстӕ разынид, цӕмӕй дзы ма фӕфыдӕнхъӕл уой ӕмӕ цы бӕллицмӕ тырнынц, уый сӕ къухы бафта? Нӕ, сывӕллӕттӕ хъӕуы гыццылӕй фӕстӕмӕ спортмӕ ахуыр кӕнын. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы сын дзурын, спортӕн йӕ хорздзинӕдтӕ сидӕйттаги, хъӕбатырдзинад, сидӕйттаги хорздзинӕдтӕ цы хъӕуы дзурын. Мӕ спортӕй чи архайа, уымӕн йӕ ӕнӕниздзинад алхатт дӕр хорз дӕр вӕййы. Чи зоны, не суой, нӕ стыр кадджын спортсментӕ не суой, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ ӕмбӕлттӕ цы фӕзынджын. Мӕ Уый дӕр ныры дуджы тынг ахсджиаг у. Тынг бирӕ уӕздандзинад базонджысты дӕр спорты мидӕг. Ӕмӕ хорз. Алан, бузныг дын, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый. Нӕ ма дӕ уадзӕм, абад уал афтӕ мӕ цуры. Уымӕн ӕмӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй не ннӕ уазӕджы дӕр фенай ды дӕр. Ӕмӕ гӕнӕн ис уымы дӕр дӕумӕ исты фӕрстытӕ сывзӕрдзӕн. Уӕдӕ ныр та техникон фӕрӕзтӕй спайда кӕнӕм ӕмӕ уый фӕрцы басгарӕм Невайы былгӕрӕттӕ. Растдӕриддӕр ныртӕккӕ немӕ комкоммӕ эфирмӕ Санкт-Петербургӕй рацӕудзӕн киноактер ӕмӕ музыкалон продюсер Бӕззаты Скиф, нӕхи ирон лӕппу. Цалдӕр бон размӕ рухс федта йе мфыдыбӕстӕйаг, фӕлӕ ныртӕккӕ дард ран уӕвӕг Темыраты Давидимӕ сӕ иумӕйаг куыст. Бавдӕлдысты ӕмӕ англисаг ӕвзагыл рауагътой дыууӕ ног зарӕджы. Иннӕ хабӕрттӕ Скифӕн базондзыстӕм йӕхицӕй. Дӕ изӕр хорз ирон, хъусыс нӕ? Хъусын ма, хъусын. О, мӕнӕ ма скиф кӕдӕй уӕдӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕд нӕ фехъуыстай скиф, уӕд цӕмӕй раппӕлдзынӕ ацы хатт та? Стыр арфӕтӕ кӕнын Невайы былӕй, иуылдӕр нӕ уӕвынын чи стут, фӕлӕ уӕддӕр. Мӕнӕ алтам росыдис дыууӕ трек, мӕ уымӕй сӕрыстыр стӕм, уымӕн мӕ дзӕбӕх дзурджытӕ рос. Англисагау фыстон, бирӕ сарӕзтон, бирӕ рӕстӕг фӕххуыс кодтон, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ родысты рӕсугъд ӕмӕ-иу сӕм кӕнӕн ис. Стыр бузныг, Скиф. Цӕмӕй йӕ ӕмбарӕм, кӕимӕ куыстай, уый дӕр дын исчи нӕу, зӕгъгӕ, уымӕ дӕр байхъусӕм, уымӕн ме дӕ руаджы ныффыстам, мах ныртӕккӕ ис кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Лос-Анджелесы, ӕмӕ йӕ дӕ руаджы ныффыстам, мӕ уый дӕр уадзы ме зӕгъинӕгтӕ, зӕгъӕм, режиссертӕй курӕг дӕн, цӕмӕй нын равдисой, цы нын радзырдта нӕ иннӕ уазӕг, уый. Хорз. Цӕттӕ нӕма сты нӕ режиссертӕ? Ага. Хуарз. Мӕ ном ӕй Темирати Давид, ӕз дӕн пианист, композитор, саунд-продюсер Туимпро проектӕй. Седьмой июля нин рацудӕй дууӕ зари «Лавер» та «Коммунин». Фиццаг зари вокалисткӕ ӕй Лондонӕй, йӕ хӕццӕ ма кустан раздӕр цалдӕр анзи размӕ. Уотӕ нин еци зари ес цалдӕр гитарни партий записаться скодта музыкант Энрике Иглесиаси хӕццӕ ка куста, уӕхӕн. А дуккаг зари принять кодта участие известный диджей Мӕскуйӕй Фисун. Ӕнгъезуй сӕмӕ байгъосун алли музыкальный площадкитӕбӕл Spotify, Apple, YouTube, алкӕми дӕр. Скиф, хъусыс нӕ? Ой, хъусын. Ага. Мӕ хъустӕ мӕ нӕ фӕсайдтой, Энрике Иглесиасимӕ чи куыста, уыдонимӕ куыстат сымах дӕр? О, йӕ къордӕй иу гитарист кӕсы, уый бакуыста ног гитарӕйыл, зӕгъгӕ, ныффыста йӕхимӕ. О, зарӕг фӕсидис, йӕ зӕрдӕмӕ фӕсидис зарӕг. Мӕнӕн баххуыс кодта мӕ гитарный партиятӕ ныффыста уым. Ага. Ӕмӕ йыл куыдӕй фӕхӕст стут? Радзур ма дӕ хорзӕхӕй уыцы хъуыддаг. Кӕцӕй сӕ ссардтат? Давид уым сӕры цалдӕр рӕстӕг сӕры уымӕ уже просто стортоумӕ йӕ сторто интернеты стӕй фембӕлдысты базыдтой ӕмӕ ныффыстой стӕй уже файлтӕ мӕнмӕ раппӕрстой мӕ сыл бакуыстон кӕронмӕ. Ага. Мадам, уӕвгӕ куыд ӕрцыди уыцы хъуыды, цӕмӕй ахӕм зарджытӕ ныффыссай, ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дзы мӕнӕ уӕ сӕрдтӕм фӕхъармдӕр кӕнут, зӕгъгӕ, ахӕм нысанимӕ. Афтӕ уыди? Радзур-ма, куыд райгуырди уыцы проект уӕвгӕ дӕр? Мах Давидимӕ райдыдтам кусын стӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ иумӕ, фӕлӕ куыстам куыд Скиф Баззати and Dave T. Ома Скиф Баззати англисагау ӕз, мӕ уый та Dave T. цыбырзырдӕй. Ӕмӕ сте уже цӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ мах баиу кодтам нӕхи, цӕмӕй цыбыр ном нын уа Ту Импро англисагау. Мӕ райдыдтам дарддӕр англисаг взагыл кусын, фӕлӕ ирон трек дӕр сарӕзтам иу ӕстӕсӕм азы. Мӕ розӕгъгӕ латино ахӕм стиль уарзы Давид. Ӕз то фылдӕр электроникон, уарзын этникон. Мӕ дыууӕ аразӕм, фӕлӕ иу направлениейыл хӕст не стӕм. Электроника дӕр, танцевальный, этнический ӕмӕ латино дӕр, поп-музыка дӕр. Вот так вот дӕр. Ага. Ӕмӕ цас рӕстӕг бахъуыди уӕвгӕ, цӕмӕй ацы зарджытӕ райгуырой ӕмӕ сӕ адӕм фехъусой? Цас сыл фӕкуыстат? Иу хатт ма кӕд гӕнӕн и, уӕд фӕбӕлвырд гӕнӕн ис? 45 мӕйы рацыдис, ӕвӕццӕгӕн, ноджы фылдӕр. Ага, 4-5 мӕйы. Скиф, цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ мӕнӕ демӕ ныхӕстӕ кӕнӕм, фӕлӕ сӕ адӕмӕн фехъусыны фадат нӕ радтам, зӕгъгӕ, уыцы зарджытӕ, уый тыххӕй дзы фӕйнӕ гыццыл скъуыддзагмӕ байхъусӕм ӕмӕ та дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕндзыстӕм. Мацы нын фӕу нырма. Равдисут ма нӕ хорзӕхӕй скъуыддзаг. Give me what you got, show me what you can do. I'm finally dancing with you till the party is over. When we get sober, we're to find someone new. Give me what you got, show me what you can do. I'm finally dancing with you till the party is over. When we get sober, we're to find someone new. Come on in and dance now. I know you can be someone who just would like some fun and then go away. So come on in and dance now, and I'll give you my heart that you already broke some. I still want you to stay. Киев, хъусыс нӕ? Хъусын уӕм. Ага, хъусыс нӕ. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады хӕрзрӕджы HFC чемпион чи сси, уый, Саламты Алан. Ӕмӕ цалынмӕ зарджытӕ цагътой, уӕдмӕ уый дӕр афтӕ ӕнгуылдзӕй стъол ӕртъӕпп-ӕртъӕпп кодта, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уый, уый уал бӕрӕг у. Ӕмӕ уал уӕм фыццаг хъусӕг мӕнӕ мах студийы ӕппынфӕстаг уӕддӕр уыдзӕни. Дӕ бон хорз, Алан. Фехъуыстон дӕ. Йӕ уӕздан лӕппу зыны спортыл хӕстой, ММА-йӕ хӕссы, тайский бокстӕ хӕссы, уый бамбӕрстон. Ӕз кӕддӕр хӕссыдтӕн уыдонӕй. Вот, Барӕй йӕ нӕ уагътам, Скиф, бамбӕрстай йӕ, барӕй йӕ нӕ уагътам, кӕд хӕдтӕхӕгмӕ тагъд кӕны, Мӕскуымӕ тӕхын ӕй хъӕуы, уӕддӕр, цӕмӕй зӕгъын демӕ дӕр уӕддӕр аныхӕстӕ кӕна. Фӕлӕ, Скиф, куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загътай, Фылдӕр, дам, кусын ӕхсӕвыгон. Уый цӕмӕ гӕсгӕ, кӕимӕ баст дӕ, уыдон зӕххы къорийӕн йӕ алы рӕтты кӕй сты, уый тыххӕй ӕви ма дзы ӕндӕр цавӕрдӕр аххосӕгтӕй, ӕви мӕнӕ сфӕлдыстадон адӕймагмӕ, куыд фӕзӕгъынц, цавӕрдӕр музӕйы тӕфаг ӕхсӕвы фӕхӕццӕ вӕййы, уый тыххӕй? О, сӕ иу Давид Лос-Анджелесы чызг заргӕ чи кӕны, уый Лондоны, иннӕ чызг дӕр Лос-Анджелесы нӕ иу диджей та ис Мӕскуыйы, мӕ ма ноджы иу чызг ис. Songwriter зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ерын чи фыссы, махмӕ уый та Казахстанӕй ерын йӕхӕдӕг. Ӕви тыххӕй райсомӕй иуавдыл райдайын авдӕй астмӕ, ема изӕры ӕнтӕхсӕв цӕвӕгбон. Аха, ӕнцад бадын дӕм нӕ цӕуы иу ныхасӕй, нӕ? Нӕ, нӕ. Зӕгъ-ма, уыцы зарджытӕ куы ныффыстат, уӕд афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг, зӕгъгӕ, нын ӕрцыди, мӕ ӕнцад бадӕм ӕмӕ уал иу чысыл нӕ фӕллад суадзӕм, ӕви цӕуылдӕрты ма кусут дарддӕр? Кусгӕ, нӕ, афтӕ никуы вӕййы. Мах кусӕм дыууӕ-ӕртӕ трекыл фӕд-фӕдыл. Ерын дӕр росӕвджын дыууӕ трек ноджы, фӕлӕ мӕнӕн уже куыд Дуимпро нӕ, фӕлӕ куыд Скиф Баззати, дыууӕ авторский трек росӕвджын, уыдон уже фылдӕр электроникон сты. Фӕлӕ нӕ то кусӕм дыууӕ-ӕртӕ дзорӕгыл иумӕ. Ага. Дӕхӕдӕг ӕрмӕстдӕр ныртӕккӕ уал уыцы зарджыты куыст кӕныс, цӕмӕй сӕ адӕм базоной, ӕви ма дӕхимӕ дӕр цавӕрдӕр фӕндтӕ ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ и, цӕмӕй уыдон дӕр кӕронмӕ хӕццӕ кӕна ӕмӕ сӕ музыкалон ӕхсӕнад дӕр спайда кӕна ӕмӕ сӕ фехъуса? Мӕнӕ абон ӕмбисӕхсӕв ко уымӕй фӕстӕмӕ иу трек фӕзынджын уже площадкӕтыл фӕзынджын. Ага. Баззати We Don't Need You. Ӕмӕ дыууын ӕстӕм числойы Осымӕй росӕджы ноджы иу. Уый та хуыйны Гуру. Ага. Английского Ага. Ма кӕд гӕнӕн мӕн тынг ӕхсызгон. Ага. Скиф, зӕгъ-ма, ирӕттӕ кӕй стут ӕмӕ кӕрӕдзийы гӕнӕн ис ӕмӕ национ ӕгъдауӕй кӕй ӕмбарут, уый уын пайда у, ӕви уӕддӕр ахӕм куыстытӕ мӕнӕ ӕппӕт дуне кӕй базонынц, уыцы куыстытыл уӕддӕр хъӕуы цавӕрдӕр дунеон зондахастыл хӕст уӕвын? Ирӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр интернационалон адӕмы хатт сты. Давид Ирыстоны сӕргӕ бирӕ цыдӕртӕ зоны Америкӕйы ссӕу трендтӕ, музыкальный трендтӕ. Ӕз та уырысы сӕргӕ иннӕтӕ ма кӕрӕдзимӕ куыд афтӕ куыддӕр родис. Дыууӕ ирон адӕм, латин адӕм фыссы. Зӕгъын, ну, афтӕ куыддӕр росидис, фӕлӕ канд уыдон нӕ фыссӕм, мах ирӕттӕ стӕм кусӕм шолдӕр ирон тематикӕйыл дӕр кусӕм, англисаг дӕр ӕмӕ иннӕты дӕр. Тынг раст. Ӕмӕ Скиф, мӕ фӕстаг фарст, ӕвӕццӕгӕн, иу хатт ма ранымай, кӕм сӕ ис фехъусӕн уӕ куыстытӕ ӕмӕ сӕ куыд спайда кӕнӕн ис адӕмӕн, дӕ хорзӕхӕй? Уӕ зӕрдӕмӕ кӕм цӕуы, кӕд контакты, уӕд контакты ис дыууӕ паблик. Иу хуыны Ту Импро, уый дуэт. Мӕ Скиф баззади, уый та мӕнӕн мӕ къорд уым дӕр, уым дӕр ис. Кӕм та Яндекс Музыка, кӕм та YouTube, Apple, чи кӕм кусы. Хорз, бамбӕрстон дӕ, Скиф. Бамбӕрстон дӕ, стыр бузныг дын, ацы рӕстӕг та махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, йе уый тыххӕй, ӕмӕ та ӕнӕзивӕг дӕ хабӕртты тыххӕй кӕй радзырдтай, йе уый тыххӕй. Бузныг. Стыр бузныг махӕн. Арфӕтӕ уын. Алан дзӕбӕх у. О, Аланмӕ дӕр хӕрзбоны, хӕрзизӕры арф ӕрхауди Бӕззаты Скифӕй. Ахӕм уыд нӕ айзӕры фембӕлд, ӕмӕ иугӕр зарджытыл фӕуд кӕнӕм, уӕд ма уым мӕнӕ иу хабар. Ацы тӕккӕ сахат не мзӕххон зарӕггӕнӕг Хъесаты Илонӕ ис Белоруссимӕ фӕндагыл. Фыццаг хатт Ирыстоны минӕвар архайдзӕн ӕмӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзӕн музыкалон фестиваль «Славянский базар-ы». Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Махӕн та студи сохт кӕнын афон ӕрцыд, фӕлӕ телекомпани кусы дарддӕр. Кӕхцгӕнӕнты рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ уын уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ равдисдзыстӕм программӕ «Нысантӕ». Йӕ автор Хуыбылты Жаннӕ уын уӕ размӕ рахӕсдзӕн ӕгъдауы раст фӕтк. Дарддӕр эфир уыдзӕн ӕппыныдзух тагъд чи кӕны, уыдоны бар хабӕртты хайады. Ӕз та ма уын хӕрзизӕр зӕгъын, мемӕ фӕскадры чи куыста, уыдоны номӕй дӕр. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.